So I never imagined myself as a millionaire. Ever. Kwangowuta eli ebengesosinana. Imali ubeboleka apha kum, imali ezalayo. Ithethe bhuti. Hleli pha endlini. Phaa ladies, yho kukhala ifowuni. Xa ndisithi eli, yho lo mjita uyathanda ufowuna mani, fike ecela nedatha, airtime. Qumbuka yam ndiyibambe ma. Yintoni fethu? Hey hayi bra, khawuleza ufike apha endlini. Eyi qumbuka yam ndibane ndifike. Xa ndisithi ndinika ifowuni, payment, money in, xa ndiyijonga 10 million. Ndazibonela. Ndibona uba hayi mani, unale colongs zinuka kamandi ngoku, ento zababhuti banemoto. Akayithethi ke apha kum. Hey lo mjita uwine lotho lona mani. Ndayithi rhit ndambamba. Ndaqonda uba uzolala apha, ilale ngaphi itenene. Hayi, sayibhubhudla, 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 sayibhubhudla. Ndazithi GTI, the fucking car, second hand. Le besizulazula ngayo ke. Yabo apha ekhasi ezitendini, ta Eli wafika ngenye imini wabathengela bonke abamama inyama yabo. Wathi mabagoduke nayo. Kwa aba besitendi sokuqala. Even nangoku into ethatha itshintshe andikayiqheli. Yabona bra, asizukwazi ucingela apha le nto yale mali. Ake vele siphume apha eStrandi siyohlala phi eCamps Bay. Ke sicinge kakuhle uba singayisebenza njani le mali. Wena awufunekanga uthetha nomntu, ndim othetha nabantu. Hayi ke napha etywaleni zayingalibali uMaeli. Nge-influence kaEric endikhupha nee-food parcels apha ekuhlaleni during iCOVID. Ngu-DJ. And uTayeli sapota kakhulu icareer yam. Yabona nawe mos. Ebenaye u-560, mna naye besi-understandana. Ndinomntu wam osendinaye. So kwiposition wayekuyo wangena-chance tu yokuthi hayi. Khukhumele mos ngoku. Ebengafuni nosimamela indim noTam Ericana. Bad influence zasidudla esiya. So qomba ndiye phaa kwa crush ndandinaye sase-primary school. That's when ke wona dibana uncediswa. Wabethe phithi sezasidudla zakhe sinenqayi. Uxa efika mntakabawo, ngapha ipizza, ngapha uDebonaise. Hayi ke KFC, hayi tatazela, tatazela. Ndingumntu oyithandayo icommunity yam. First thing, siyasokola apha ekasi. If umntu usengxakini, uhlatyiwe okanye ulimele okanye ufuna uyobeleka, sokola ufumane iambulance. Ufuna ukubheka epolice station, sokolisa amapolisa bekufowuna, ifika kade nezi ambulances. Ndiyabona uba zikho. Into endayenzayo, ndathenga iambulance mna ngale mali. Ya, yona iambulance uyithengile. Yabona le ambulance. Ngoku ndithetha nawe, ikhona iphakama wawo uceba wethu. Ndaqonda uba ndizawuphuma kweli tyotyombe ndifuna isitena. Hayi, ndathi Eli baby, khawundi sitena. Zange ithandabuze. Wandithi wayebala bhuti phambi kwam, ndimane sithi yhu. No, kaloku esasidudla siye samuva out of the township ngenxa yeemali zikaTaeli. No, ndaqonda uba ndizamsota. Every month, yhi, ndifumana isalary yam, ndipeye ngandigqwetha 35,000. Abe covered throughout. Uyibona mas laa polo ngoba ndingena, laa polo ired, inerim phaa bhuti, nalaa sound system ibingxola. Ndandiyithelwe nguEli. Uyabona mna, ndingumntu oyithandayo idrip. Drip is forever, money is temporary. Even nangoku sithetha ngento engekhoyo, but ke asithethi loo nto. Umntanakho uzofunda kwi-primary school yakanokutsho. Ndithi mna wena high school, wena tertiary. Ndithi yhi, ngemali esuka apha. Udwa siza hayi, uwela igalelo yike. Izawuba no-investment ke, ingene, mane inyuka, mane inyuka. Axa ifika phaa e-tertiary, athiwe baha ngemini ikhupha. Ndingatsho ndithi umntanakhe ndimkhulisile. Ade amena 21. Usena 7 wonke. Yabona iCOVID ndiyiva ngani? Zange nda-aplaya kwaloo 350. Ungibona ndi-aplaye i-350 ngoku, nayo ithi pending ezi 350 zikaRamaphosa. 2 million. Ndathenga le ndlu. But bangasekoneni hayi. Ngiyayithengisa. Andimandi ubuyela elokishini. Engasoze ndimxolele yona Tayeli. Ingena uMomelesi Eric. Liyasekhatha. Wesiyayazi Tayeli uba Argentina iteam yam. Bandishiya ndiphethe ibhegi. Le mali siqolele phaa kwi-World Cup. Kweza openings. Ibethwa iArgentina yiSouth Arabia sipha. Anothi iblowile mna. Kodwa ke ndingatsho uba siyiblowile. Bendiyinxalenye nam phaa. Ndilalazela. Okay, cut. Ndicinga something, it's fine. Go out. Khaqale ngo no. No. Ndaqonda uba ndizamsota. Abe covered throughout. Yabo? Hey la throughout wakho uyamehlo akho enze ngepha. But uqale kakuhle. Stop. Stand by. Action. Yabona mna. Ndingumuntu oyithanda i-community yethu. Yakhe. Yabona mna. Ndingumuntu oyithanda i-community yakhe. First thing endayithengayo mna ngale mali. The ambulance. Cut. Action. Ah, good bad. But ke not bad. Pinda. Can't look at me straight. Okay. Yeah. Ah, bad. But not bad. Okay. Le picture yakho benifuna ispanisa kule way man yabo. Le way yam lena lomlozi. Baninzi man aba DJ they can be invisible bake bakhangela ba inoba yenziwa ngubani ezwe zinalomlozi. Yeah, so ndisendele ipicture yakho ndispanise kule way.